Tere! Tervist! Artur Talvik mina. Jah. Tahaksime minna filmima sinna. Ei saa lähemale sinna pole. Aga miks no, ei saa? Viibimiskeelt tarvi ja tehnilise järelevalve ameti poolt, mida me siin kehtestame. Ja aga meil on omanike luba, nemad... Omanike luba on ainult, kui tarbija järelevalve ametnik on siin, siis meil on lubatud lasta sinna mäe jalamil. Aga siia võib, seda võib filmida, siis ma saan aru. Siit võib filmida. Aga seda ei tohi, jah? Viibimiskeeld on kehtestatud sellele ehitisele seal ja sellele ehitisele. Kui te siin viibite, filmite kummallegi poole, ei ole mingi probleemi. Kui te hakkate minema juba siit nagu üle, okay. Siis on... Saame meie kasutada... Siis te areteerite? Jõudu. Kasutame jõudu, sunnime teid lahkuma alguses sõnadega. Ja selge. Ja siis kasutame juba käeraud. Okei, no ärge siis hakake meiega täna jõudu kasutama. Ei hakka. No oli praegu väga selgelt näha, kuidas Eesti Vabariik ei lase siis eraettevõtte territooriumile ja... Ja põhjendusi te kuulsite, et lubati isegi käsi väänata, kui me siit üle astume. Aga ma tulen just Jõhvist eurodebatilt, kus osales ka kindral Terras. Ja kindral Terras nimetas neid tuulegeneraatoreid seal samal debatil kuradi ventilaatoriteks. Miks neid kuradi ventilaatorid üldse vaja on? Ja täpselt niimoodi ta ütleski. Ja nüüd me oleme siis nende kuradi ventilaatorite juures, kus juures ta ei pidanud silmas ainult neid Aidu karjääris olevaid ventilaatoreid, neid kurikuulsaid ventilaatoreid, vaid ta pidas silmas laiemalt kogu tuulegeneraatorid või tuulest energiatootmist. See Aidu... tuulepark ja see tema ümber toimuv on üks lolluse tippnäide. Põhimõtteliselt sellel 2500 hektari suurusel alal, see on üks paremaid kohti Eestis, kuhu rajada üldse tuulegeneraatoreid. Siin on siis olnud vana kaevandus, see on loodus, on siin niikuinii tagurpidi keeratud. Siin ei ole inimasustusi väga lähedal, visuaalset reostust sellega inimestele siit ei tule, siit ei lenda üle rändlinnud suurtes kogustes, nagu seda on Lääne-Eestis. Aga siis tuleb kaitsevägi ja teatab, et kuulge, et siia ei saa ehitada, et need segavad nende radareid. Ja see on nüüd üks absurdne koht. Ja see on nüüd see absurdi tipp sellepärast, et me Eestina tahame olla digitaalselt ja muidu ka innovaatiline riik. Ja me ei suuda nüüd teha siis selliseid radareid, mis suudaksid vaadata meie ohutsooni suunas mööda nendest tuulegeneraatoritest. See on üks absurdsemaid lugusid, mis tänases Eestis üldse toimub ja üks vastuolulisemaid lugusid. Et ühest küljest me räägime, et me peaksime põlevkivi tootmise lõpetama ja leidma uusi energiatootmise vahendid ja siis, kui on olemas ettevõtjad ja olemas koht, kus seda teha, siis tuleb öeldakse, et see on kaitsepoliitiliselt vale otsus. Nii et kui keegi veel... eriti kaitseministeriumist räägib innovatsioonist või innovatsioonipoliitikast või nutikast kaitsesüsteemides, siis lubage mul selle koha peal naerda, sellepärast kõikides muudes maades, kus selliseid asju on, käsitletakse, leitakse sellele riigile ja tema elanikele kõige parem lahendus. Aga politseiga lihtsalt neid tuulepargid kinni panna ei ole kõige targem lahendus.